Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla. Berkat taufiknya kita dapat meneruskan lagi majlis ilmu kita pada petang ini dengan topik baru, yakni tafsir surah Yasin. Tafsir surah Yasin. Sebenarnya surah tafsir ini sudah lama Ustaz tulis. Hanya saja Ustaz perbaharui susunannya dan tambah di sana sini. Dan Ustaz bagi tafsir surat Yasin ini kepada 5 bahagian. Ini tafsir edisi baru. InsyaAllah Ustaz tidak akan baca buku ini dalam menerangkannya, tapi cukup dengan membuat kesimpulan setiap bahagian. Kalau ada 5 bahagian, insya-Allah kita akan belajar selama 5 kali. Hari ini bahagian yang pertama. Syukur Alhamdulillah bagi ibu-ibu yang sudah miliki buku ini, dan minta maaf kalau buku yang dikirim masih belum sampai, sebab terlalu banyak permintaan. Sudah dikirim sebahagian dan sebahagian lagi belum sempat dikirim. Namun demikian, insya-Allah melalui penjelasan petang ini kita akan dapat satu gambaran. Apalagi insya-Allah video petang ini kita akan share di dalam semua grup yang Ustaz bimbing. Okey. Kita awali tafsiran ini dengan mukaddimah. Segala puji bagi Allah Azza wa Jalla yang telah menurunkan Al-Quran. Selawat dan salam ke atas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang diutus sebagai rasul pembimbing umat. Untuk pengetahuan kita semua, surat Yasin adalah di antara surah yang istimewa dan sudah menjadi amalan masyarakat Islam, khasnya umat Islam di Nusantara. Surat Yasin ini Ustaz tafsir secara ringkas supaya mudah difahami dan mudah diamalkan. Budaya membaca surat Yasin adalah budaya yang sangat baik. Namun, walau bagaimana, membacanya saja tidak cukup kalau kita tidak faham tafsirannya.
Semua kita tahu kewajiban umat Islam terhadap Al-Quran ada 5. Iman, baca, faham, amal, dan sebar-sebarkan. Nah, berikut ini sedikit panduan membaca surah Yasin. Di antara panduannya, surah Yasin ini bagus dibaca ketika ihtidar. Ihtidar maknanya sedang nazak. Bagus dibaca kepada orang yang sedang sakit tenat atau nazak surat Yasin. Sebab Nabi SAW bersabda, "Iqra'u ala mautakum Yasin." Bacalah surah Yasin kepada orang yang akan meninggal dunia. Yang kedua, surah Yasin juga bagus dibaca ketika kita sedang mengalami kesusahan atau kesukaran hidup. Ini sebagaimana yang dikatakan oleh para ulama dan dinukil oleh Imam Ibnu Katsir dalam tafsirnya, Tafsir Al-Azim. Kata beliau, min khasaisi hadhihi surah annaha la tuqra an amrin asir illa yassarahu Allah. Di antara keistimewaan surah Yasin, tidaklah surah ini dibaca kepada orang yang sedang kesusahan kecuali Allah permudahkan. Allah hilangkan kesusahannya itu. Dah 2. Di antara pedoman membaca surat Yasin ialah surah Yasin jangan hanya dibaca pada malam Jumat. Tidak ada ketentuan tersebut dari Nabi. Apalagi Nabi pernah melarang, la tahussu lailatal jum'ah biqiyamin minal layali. Jangan kamu khaskan malam Jumat saja. Kamu hidupkan malam-malamnya. Nabi larang. Nah, kalau begitu Pak Ustaz, bila sepatutnya dan sebaiknya kita baca surat Yasin? Jawabnya, bacalah pada mana-mana malam. Ini sebagaimana sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam hadis yang derajatnya jayyid, sanadnya jayyid, baik. Sabda baginda, man qara'a Yasin fi lailatin fa asbaha maghfuran lah. Siapa membaca surat Yasin pada suatu malam, maka sebelah paginya Allah ampun dosa-dosanya. Pada sebelah malam, pada suatu malam, tak disebut tentang malam Jumat. Ia berbeza dengan surat Al-Kahfi. Ada hadis sahih riwayat Al-Hakim, siapa yang membaca surat Al-Kahfi pada hari atau malam Jumat, niscaya Allah Subhanahu wa taala pancarkan cahaya kepadanya dari bumi hingga ke langit, dan Allah ampun dosa-dosanya. Itu surat Al-Kahfi. Kalau ingin mendapat fadilatnya, baca pada malam Jumat. Tapi berbeza dengan surah Yasin. Fi lailatin, pada mana-mana malam. Sesekali malam Ahad, sesekali malam Rabu, sesekali malam Jumat juga boleh. Tapi yang tak boleh itu dilarang oleh Nabi, khas malam Jumat saja. Karena Nabi tidak pernah khaskan Yasin hanya di malam Jumat.
Panduan selanjutnya, jangan ada tambahan pada surat Yasin. Baca ayat-ayat tertentu dari surat Yasin kemudian ditambah, jangan. Surat Yasin hendaklah kita baca sebagaimana asalnya. Semua kita tahu bahawa Quran itu telah dijamin oleh Allah. Tidak boleh ditambah dan dikurang. Tak boleh dipalsukan. Sebagaimana firman Allah ayat 9 dari surat Al-Hujur. Inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafizun. Sesungguhnya kamilah yang menurunkan Al-Quran dan sesungguhnya kami pula lah yang akan memeliharanya. Dan terakhir, panduan membaca surat Yasin. Tidak perlu kita minta izin khadam surah Yasin. Khadam maknanya penjaga surat Yasin. Tak pernah datang dari Al-Quran, tak pernah datang dari hadis Nabi. Kononnya surah Yasin ini ada khadam, ada penjaganya. Sebagaimana kepercayaan sesetengah masyarakat Melayu. Kalau kita tidak minta izin pada khadam, nanti khadam murka. Bacaan Yasin kita tak diterima oleh Allah. Semuanya itu adalah khurafat. Tak ada. Itu semua rekaan belaka. Okey. Sekarang kita mula tafsirkan bahagian pertama surah Yasin, iaitu 12 ayat pertama. 12 ayat pertama. Pertama sekali ayatnya, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Coba lihat muka surat yang ke-15. Surat 15. Muka surat 15. Dari buku tafsir surah Yasin. Halaman 12. Maaf, halaman 15. Ustaz tidak baca ya, mengingat masa kita hanya setengah jam. Terhadap ayat Yasin, ini ayat Quran. Ada 4 pendapat. Pendapat yang pertama, katakan saja wallahu a'lam. Allah yang lebih tahu maknanya. Ada pendapat yang mengatakan Yasin itu dengan makna ya Muhammad. Yasin salah satu dari nama Nabi Muhammad. Yasin. Ustaz sebut di sini ini karena Allah Subhanahu wa taala setelah ayat ini menyebut innaka laminal mursalin, karena sesungguhnya engkau adalah salah seorang rasul yang diutus. Yang ketiga, Yasin itu adalah nama dari nama-nama Allah, Asmaul Husna. Dan yang keempat, Yasin dengan makna wahai manusia, wahai insan. Dalam bahasa Habsyi. Jadi ringkasnya, terhadap Yasin itu ada 4 pendapat. Pertama, katakan saja wallahu a'lam. Yang kedua, Yasin itu maknanya ya Allah. Yasin itu salah satu al-asmaul husna. Yang ketiga, Yasin itu ya Muhammad. Yasin yang keempat, ya ayyuhal insan. Yasin dengan makna wahai manusia dalam bahasa Habsyi. Ringkasnya,
pendapat yang paling tepat adalah pendapat yang pertama. Katakan saja, Yasin itu bila ditanya apa makna Yasin, wallahu a'lam. Maknanya hanya Allah saja yang tahu. Yasin terdiri dari dua huruf, ya dan sin. Dia sama dengan huruf-huruf lain yang mengawali Al-Quran. Alif Lam Ra, Alif Lam Mim, Kaf Ha Ya Ain Sad, Qaf, Nun. Semua huruf-huruf tersebut, katakan saja wallahu a'lam. Itu pendapat yang lebih kuat. Sebab hingga baginda Rasul meninggal dunia, tak seorang pun dari kalangan sahabat bertanya apa makna huruf-huruf itu. Atas sebab itu pendapat yang kuat katakan saja wallahu a'lam. Okey. Kemudian Allah Subhanahu wa taala ikuti dengan ayat kedua, wal Qur'anil Hakim. Demi Al-Quran yang penuh dengan ilmu yang mendalam. Waw di sini namanya wawul qasam. Waw sumpah. Macam wal asri demi masa, wal fajri demi fajar, wal laili demi malam, wasyamsi demi matahari. Nah, dalam hal ini Allah telah bersumpah dengan Al-Quran. Wal Qur'anil Hakim, demi Al-Quran yang hakim. Hakim dari kata hikmah, yaitu ilmu yang sangat mendalam. Sebagaimana Luqman mendapat gelaran Luqman Al-Hakim karena ilmunya sangat mendalam. Hanya kata Imam Ibnul Qayyim dalam kitabnya At-Tibyan, kegunaan sumpah dalam Al-Quran ada dua. Pertama, menunjukkan bahan sumpah itu sangat penting bagi manusia. Yang kedua, setelah sumpah tersebut, ada perkara mustahak dan sangat penting yang Allah ingin sampaikan. Pertama, semua bahan sumpah itu adalah penting bagi manusia. Walaili, demi malam. Betul tak malam sangat penting bagi kita? Wasyamsi, demi matahari. Betul tak matahari itu sangat penting bagi kita manusia? Wal Qur'ani, demi Al-Quran. Betul tak Quran itu sangat penting bagi kita supaya terhindar dari kesesatan? Satu. Yang kedua, setelah sumpah itu ada perkara penting yang Allah ingin sampaikan. Sebagaimana contoh, wal asri, demi masa. Masa itu penting bagi manusia untuk kita pelihara dan jaga. Time management. Apa setelah itu yang Allah ingin sampaikan? Innal insana lafi khusrin illa alladhina amanu. Hingga akhir ayat. Apa perkara penting setelah Allah bersumpah demi masa? Sesungguhnya seluruh manusia dalam kerugian kecuali mereka yang ada 4 sifat. Iman, amal saleh, dakwah dan sabar. Penting. Nah, setelah Allah bersumpah dengan Al-Quran, sesuatu yang sangat penting, apa yang Allah ingin sampaikan setelah itu? Innaka laminal mursalina ala siratim mustaqim. Allah ingin sampaikan perkara penting. Sesungguhnya engkau, hai Muhammad, adalah Rasul yang sebenar-benar aku utus untuk menyampaikan jalan yang lurus. Itu sebabnya kita jangan ragu akan kerasulan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang Allah utus untuk membimbing manusia ke jalan yang lurus. Ringkasnya,
jalan yang lurus tidak akan kesampaian, tidak akan tercapai kalau kita tidak ikut Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan sunnahnya. Itu maksudnya. Berapa banyak orang yang baca surah Yasin tiap minggu, tapi karena tak faham, terus saja buat bid'ah. Orang sampai ke cara ibadat baginda Rasul macam ini, Rasul ajar macam ini. Oh tidak, guru saya lebih tahu. Ini contoh. Baca surat Yasin tapi tak faham tafsirannya. Nah sekarang kita tahu. Rupanya doa kita, tunjuki kami jalan yang lurus minimal 17 kali dalam sehari, tidak akan diterima oleh Allah doa kita kalau kita tidak ikut Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini perkara pentingnya Allah sampaikan setelah Allah bersumpah dengan wal Qur'anil Hakim. Allah langsung sebut perkara penting itu. Sesungguhnya engkau, hai Muhammad, adalah seorang rasul, pembawa jalan yang lurus. Semua kita tahu tafsir Siratal Mustaqim. Ustaz tak perlu ulang sebab kita semua tahu. Kemudian Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang menyampaikan Al-Quran kepada kita. Apakah itu karangan baginda? No. Itu sebabnya pada ayat berikut, lihat tu cantiknya, Tanzilal Azizir Rahim. Al-Quran yang diterima oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan Nabi Muhammad itu sendiri diutus oleh Allah. Tanzil. Quran itu diturunkan dari sisi Tuhan yang maha perkasa lagi maha penyayang. Nabi Muhammad bukan mendakwa dirinya itu rasul, bukan. Allah yang tunjuk. Bukan saja Quran yang disampaikan oleh Nabi Muhammad datangnya daripada Allah, sunnah Nabi juga adalah wahyu. Lalu pada ayat berikut, untuk siapa sebenarnya Nabi Muhammad dan Quran diturunkan oleh Allah? Ini dia. Litunzira qauman ma unzira aba'uhum fahum ghafilun. Supaya engkau beri peringatan, hai Muhammad, kepada suatu kaum yang kaum itu sebelumnya belum pernah mendapat peringatan dan mereka hidup dalam keadaan lalai. Kata ulama tafsir, maksud ayat ini jolong-jolong. Pertama-tama Nabi diutus adalah untuk orang Arab. Sebab orang Arab berbeza dengan Bani Israel. Bani Israel ada Isa, ada Musa, ada Yahya, ada Zakaria. Malah sebelum itu lagi, ada Yusuf, ada Yakub, ada Ishak, ada Ismail. Apalagi Israel itu adalah nama lain bagi Yakub. Semua keturunan Yakub itu adalah Bani Israel. Dari kalangan mereka lah yang paling banyak Allah angkat Rasul dan Nabi. Mereka juga dapat kitab Taurat dan Injil. Taurat kepada Musa, Musa Bani Israel. Injil diturunkan kepada Isa, Isa juga Bani Israel. Mereka dah tahu dah. Allah Subhanahu wa ta'ala. Mereka juga sudah tahu dah akan diutus Rasul akhir zaman. Mereka sebenarnya tertunggu-tunggu. Tapi berbeza dengan musyrikin Makkah
dari kalangan orang Arab. Apalagi di Mekah, semuanya musyrikin penyembah berhala. Tak ada Yahudi, tak ada Nasrani. Yang ada Yahudi dan Nasrani itu di Madinah. Itu sebabnya Allah katakan, engkau diutus untuk memberi peringatan pada suatu kaum yang kaum itu belum pernah diberi peringatan dan mereka lalai. Mereka Abu Jahal, Abu Lahab dari kalangan orang-orang Arab, musyrikin Mekah, penyembah berhala. Mereka tak tertunggu-tunggu kedatangan Rasul. Sebab mereka tak ada kitab. Namun demikian, ayat ini tidak memberi makna Nabi Muhammad hanya diutus untuk orang Arab. No. Itu dijelaskan oleh ayat lain. Wa ma arsalnaka illa kafatan linnas. Kami tidak utus engkau, hai Muhammad, kecuali untuk seluruh manusia. Termasuklah orang Melayu. Untuk orang Amerika, untuk orang Australia, untuk orang Jepun, untuk orang Korea, untuk orang Eropah. Seluruh alam. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Cuma ayat ini menyebut mula-mula Nabi diutus adalah untuk orang Mekah. Kemudian barulah tersebar kemudiannya setelah adanya daulah Islamiyah di Madinah disebar ke seluruh dunia agama Islam. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Terhadap ajaran yang dibawa oleh Nabi Muhammad diterima oleh semua orang ke? Tidak. Malah majoriti mereka menentang ajaran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sampai hari ini. Agama Islam bukan dianut oleh majoriti manusia di dunia hari ini. Umat Islam dikatakan hanya 1/4 penduduk dunia saja. Walaupun berkembang dan berkembang terus. Ini sebagaimana firman Allah. Allah dah sebut dah. Laqad haqqal qawlu ala aktsarihim fahum la yu'minun. Sesungguhnya telah pasti berlaku perkataan atau ketentuan Allah terhadap kebanyakan mereka karena mereka tidak beriman pada Nabi Muhammad. Allahu Akbar. Maksud ketetapan ini Allah sudah tulis dalam takdir di dalam Lauh Mahfuz sebelum manusia dicipta lagi, bahwa majoriti manusia tidak menerima kebenaran. Alhamdulillah, bapa-bapa dan ibu-ibu serta para pemirsa, kita tergolong ke dalam golongan yang bertuah, beruntung, sebab kita termasuk ke dalam golongan minoriti. Minoriti. Itu sebabnya Umar ibn Khattab memuji seorang sahabat yang berdoa, Allahumma ja'alna minal qalil. Ya Allah, masukkanlah aku ke dalam golongan yang sedikit itu. Lalu Umar tanya, mengapa kau minta kepada Allah agar termasuk golongan yang sedikit? Ya Amirul Mukminin, kan berkali-kali Allah sebut di dalam Al-Quran, sangat sedikit dari kalangan manusia itu yang pandai bersyukur. Kan bagus kalau aku minta dari golongan yang sedikit yang pandai bersyukur. Kebanyakan daripada manusia tidak mau beriman kepada Allah dan Rasul. Hanya sedikit yang beriman. Kan bagus kalau kita termasuk yang sedikit. Itu maksudnya. Hadirin dan hadirat rahimakumullah.
Kalau ditanya mengapa mereka tak boleh terima kebenaran yang dibawa oleh Nabi. Ini ayat berikutnya. Coba tengok susuran ayat tu cantik saja. Dari 1, 2, 2, 3, 3, 4 sampai ke 8. Mengapa tak banyak yang ikut ajaran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam padahal itu adalah kebenaran? Inna ja'alna fi a'naqihim aghlalan fahiya ilal azqani fahum muqmahun. Sesungguhnya kami telah memasang belenggu, rantai di leher mereka. Lalu tangan mereka diangkat ke dagu. Lalu mereka tertengadah atau terdongak. Tertengadah atau terdongak. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Ya, Papa sedang online. Minta maaf. Anak dari Abu Dhabi video call, Ustaz. Nanti insya-Allah dia akan video call balik. Minta maaf. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Mengapa mereka tidak terima kebenaran yang dibawa oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam? Allah sebut dalam ayat ini. Karena leher mereka telah dililit dengan rantai. Tangan mereka pula ditengkuk. Keadaan ayat ini begini. Bila tangan ditengkuk, lalu leher kita dengan kedua-dua tangan dililit oleh rantai. Dililit oleh rantai. Kalau kedua tangan memegang leher, lalu dua tangan dan leher dililit oleh rantai, betul tak akhirnya muka kita akan terdongak ke langit? Yes. Itu kiasan dalam bahasa Arab. Maknanya, orang tersebut tidak nampak jalan kebenaran. Tak nampak jalan. Kan ada istilah sesat di jalan. Karena apa? Tak tahu jalan. Nah sekarang, mata terdongak ke atas. Tak nampak jalan. Mana lubang, mana lopak, tak nampak. Itu adalah kiasan orang yang tak terima ajaran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Orang yang tak tahu jalan. Tadi kita baru sebut, jalan yang lurus itu adalah jalan Nabi Muhammad. Ada majlis ilmu tak mau hadir. Ada majlis ilmu online, malas nak nonton. Malas nak dengar. Islamnya Islam ikut-ikutan, bukan Islam ilmu. Padahal jaminan manusia tidak akan sesat bila ikut Quran, ikut sunnah. Quran tak mau ikut, kalau baca pun macam burung tiung. Burung kakak tua. Baca tapi tak faham. Macam mana dah ikut? Sunnah Nabi pula ditolak. Tak, guru saya lebih tahu. Tu di antara contoh orang yang terdongak ke atas. Dia tak nampak jalan. Karena malas belajar. Ustaz ulang berkali-kali. Islam agama ilmu. Bukan agama nenek moyang. Bukan. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Sudahlah muka terdongak. Allah sebut pula pada ayat berikut, ayat 9.
وَجَعَلْنَا مِنْ بَيْنِ أَيْدِيهِمْ سَدًّا وَمِنْ خَلْفِهِمْ سَدًّا فَأَغْشَيْنَاهُمْ فَهُمْ لَا يُبْصِرُونَ. Sudahlah muka mereka terdongak ke atas, tak nampak jalan. Depan mereka ada dinding. Di belakang mereka ada dinding. Dan kami tutup mata mereka. Lagi teruk. Walaupun orang sampaikan ayat Quran, orang sampaikan hadis Nabi, semuanya tolak, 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 tolak. Inilah gambaran manusia yang susah tidak terima Quran dan hadis Nabi. Padahal Nabi bersabda, "Taraktu fikum amrain in amsaktum bihima lan tadillu abada, Al-Quran wa sunnati." Aku tinggalkan dua pedoman untukmu wahai umat. Selagi kamu berpegang teguh, kamu tidak akan sesat untuk selama-lamanya. Iaitu Quran dan Sunnah. Tafsir Quran tak mau belajar. Sunnah Nabi tak mau belajar. Akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah tak mau belajar. Al-Asma'ul Husna, nama-nama Allah yang terbaik, tak mau belajar. Orang tersebut akan berada di dalam gelap gulita. Na'udzubillahi min dzalik. Itu sebabnya nasihat Ustaz, bapa-bapa dan ibu-ibu serta para pemirsa yang dikasihi sekalian, terus berpegang teguh dengan ajaran sunnah Nabi, Quran, sunnah Nabi. Ada ustaz-ustaz yang tulis buku tentang akidah, tentang Asma'ul Husna, tafsir Al-Quran, hadis Nabi, tafsir surah Yasin, wirid, munajat Ahlus Sunnah wal Jamaah, dan. Dalam bahasa yang mudah untuk kita fahami. Bukan ustaz tidak promote sangat supaya dibeli. Nah. Karena ustaz rasa tak selesa mengajar asal cakap saja. Mesti ada referensinya. Mesti ada rujukannya. Coba tengok buku ini. Penuh dengan rujukan. Penuh dengan tafsir. Ini belum lagi, insya-Allah bulan Syawal nanti kita akan dapat lagi 2 buku baru. Tafsir ayat-ayat iman, tafsir surat Al-Fatihah. Lagi hebat. Lagi hebat tafsirannya. Ustaz dah tulis dah. Apa yang Ustaz tahu, Ustaz dah buat. Jamaah sila manfaat. Apalagi tafsir surat Yasin. Bukan kita hanya beli untuk diri kita. Kita ada anak, kita ada cucu, kita ada ayah, kita ada ibu, kita ada uncle, auntie. Tanda kita sayang, beli agak 3-4 buku, hadiahkan untuk mereka. Karena kita sudah tahu kehebatannya. Berilah tahu kepada orang-orang yang belum tahu. Dan ganjarannya sangat besar insya-Allah. Kemudian Allah sebut, siapa Pak Ustaz sifat-sifat orang yang mau menerima ajaran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ini jawabannya. Ayat 11. Innama tunziru man ittaba'a dzikra wa khashiya ar-rahmana bil ghaib. Fabashshirhu bimaghfiratin wa ajrin karim. Sesungguhnya kamu, hai Muhammad, hanya akan memberi peringatan kepada orang-orang yang mahu mengikuti peringatan itu, yaitu Al-Quran. Kamu, hai Muhammad,
hanya diterima ajaranmu oleh orang yang mau menerima peringatan, yaitu Al-Quran, Az-Zikr. Dan mereka juga takut kepada Tuhan yang Maha Pemurah, walaupun Tuhan itu tidak dapat mereka lihat. Maka berilah kabar gembira kepada mereka, hai Muhammad, yaitu ampunan dan pahala yang mulia. Ringkasan ayat ini, yang boleh menerima ajaran Nabi Muhammad mesti ada dua sifat. Pertama, mereka ikut Quran. Dan yang kedua, mereka beriman kepada Allah. Walaupun Allah itu mereka tidak dapat lihat. Quran, iman. Quran dan iman. Bila ditanya mengapa Pak Ustaz, bila ikut Quran, automatically kita ikut Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Jawabnya, sungguh banyak dalam ayat-ayat Quran supaya kita orang beriman taat kepada Rasul. Ustaz buat contoh. Ayat 59 dari surat An-Nisa. Apa kata Allah? Ya ayyuhalladzina amanu athi'ullaha wa athi'ur rasul. Orang-orang beriman, taatlah kamu kepada Allah dan taatlah kamu kepada Rasul. Allah yang suruh. Sungguh banyak. Ayat yang lain menyebut tidak sempurna iman seseorang kalau mereka masih ragu-ragu lagi terhadap apa yang Rasul sampaikan. Demi Allah, Allah bersumpah, demi Allah, tidak sempurna iman seseorang. Andai kata mereka keberatan untuk menerima apa yang datang dari Nabi. Sungguh banyak dalam Al-Quran menyuruh agar kita taat kepada Rasul. Ini belum lagi tafsir surat, apalagi kita tafsirkan Siratal Mustaqim. Secara singkat, Ihdinas Siratal Mustaqim. Tunjuki kami, ya Allah, jalan yang lurus. Permintaan yang paling banyak kita ucap seharian. Apa itu jalan yang lurus? Siratal ladzina an'amta alaihim. Jalan lurus itu adalah jalan orang-orang yang telah Engkau beri mereka nikmat. Kita masih lagi tidak tahu siapa gerangan orang yang telah mendapat nikmat. Perjalanan mereka lah jalan yang lurus. Allah sendiri sebut dalam Al-Quran ayat 69 surat An-Nisa. Faulaika ma'al ladzina an'amallahu alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada was-salihin. Mereka yang confirm mendapat Siratal Mustaqim itu adalah nabi. Nabi-nabi. Untuk kita tentu saja Nabi Muhammad. Siddiqin, Siddiq seperti Abu Bakar. Syuhada seperti Osman, seperti Umar, Osman dan Ali yang mati syahid. Wassalihin, baru orang-orang saleh. Dan urutan itu memberi makna. Untuk mendapat Siratal Mustaqim, ikut Nabi dulu. Kemudian baru Abu Bakar, Umar, Osman, Ali, Khulafaur Rashidin. Allahu Akbar. Dah beratus-ratus kali Ustaz ulang perkara ini. Yang faham, alhamdulillah faham. Yang tak faham, tetap saja tak faham dan menolak. Dan menuduh kita pula dengan macam-macam tuduhan. Sesatlah, mengajar ajaran songsanglah, wahabilah. Biar Allah yang menilai.
Nah, kita sampai ke ayat yang terakhir. Apa kata Allah? Sebelum Ustaz baca ayat terakhir, ayat 11 Ustaz ingin simpulkan. Kalau kita ikut Quran dan kita beriman Allah itu maha ghaib, kita yakin dia ada, dia pengasih penyayang, maha berkuasa, maha adil, maha bijaksana. Itu pula al-asma'ul husna. Mengenal Allah, cara yang paling tepat ada dua. Melalui al-asma'ul husna, alhamdulillah kita dah belajar. Yang kedua, melalui ayat-ayat Allah, termasuk ayat-ayat Quran, kita dah belajar tafsir, termasuk tafsir surat Yasin. Dengan demikian, membuat kita akan ikut Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu sebabnya bila Asmaul Husna dah belajar, Al-Quran, tafsir juga dah belajar, sunnah Nabi tetap dah belajar, tapi tetap kita tolak Nabi Muhammad. Allahu Akbar. Tak tahu nak cakap macam mana. Orang seperti itu lebih berbahaya daripada orang yang tak belajar langsung. Orang tak belajar langsung tu dia nak katakan jahil. Tapi orang yang banyak belajar Al-Quran, Al-Asma'ul Husna, sunnah Nabi, akidah, tapi tak mau ikut, mereka dipanggil inad, iaitu orang yang degil. Tahu tapi tak mau ikut. Dan inad lebih berbahaya daripada jahil. Nah, kita sampai ke ayat yang terakhir. Inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa asarahum wa kulla syai'in ahsaynahu fi imamin mubin. Sesungguhnya kami menghidupkan orang yang mati. Itu sebabnya kata para ulama, mengapa surat Yasin ini digalakkan agar dibaca kepada orang yang sedang sakit tenat atau naza'? Antaranya, rahasianya ayat 12 ini. Kepada orang yang naza', orang yang sakit tenat, kita beritahu bahawa Allah telah berfirman, kami akan hidupkan orang mati. Maknanya bila dia yang sakit tenat naza' itu mati, dia dah tahu dah, dia akan dibangkitkan oleh Allah. Dalam kubur dia akan ditanya. Itu sebabnya dia akan ucap la ilaha illallah. Hanya orang yang punya keyakinan tauhid, tiada Tuhan yang berhak disembah melainkan Allah, mereka saja yang layak masuk syurga. Semua kita tahu, manusia dicipta adalah untuk hidup kekal abadi selama-lamanya. Cuma mereka mesti berpindah dari satu alam ke alam berikutnya. Alam roh, alam rahim, alam dunia, dan kita akan lalui dua alam lagi. Allah akan hidupkan kita di alam kubur untuk ditanya. Hidup dengan cara alam kubur. Allah akan hidupkan balik kita setelah kiamat. Ditimbang amalan kita, meniti siratal mustaqim. Ada yang sampai ke syurga, ada yang jatuh, menunggu neraka di bawahnya. Jadi kehidupan kita tak akan berakhir. Hidup di dunia memang sementara di dunia, tapi bukan bermakna tidak ada kehidupan lagi. Setelah mati ada, itu hidup di alam barzakh, alam kubur, dan hidup di alam akhirat. Kemudian setelah Allah nyatakan dia akan hidupkan orang yang mati, wa naktubu ma qaddamu wa atharahum,
dan kami akan tulis apa yang mereka amalkan dan kesan-kesan amalan mereka. Nah, ada dua di sini yang akan ditulis oleh Allah. Amal kita sendiri dan kesan-kesan amal kita. Ketika ibu-ibu dan bapa-bapa ajar anak mengaji, itu maknanya amal yang ibu bapa buat. Allah tulis. Dan kesan-kesan ajaranmu kepada anak itu, yaitu setelah ibu bapa meninggal dunia. Lalu anak mengaji. Karena ibu bapa dulu yang ajar. Itu pun ibu bapa dalam kubur akan dapat pahala. Ustaz buat contoh. Ustaz tahu mengaji dari mulut ibu bapa. Alif, ba, ta, sa, jim, ha, kha, an, en, on, muqaddam. Baca surah-surah pendek. Belajar Al-Quran besar sampai khatam. Ilmu itu bermula daripada ajaran ibu dan ayah. Ibu Fatimah dan ayah Muhammad Yasin. Itu sebabnya setiap ustaz baca ayat Quran, beliau antar ustaz ke sekolah agama. Sampailah beberapa universiti. Beliau yang buat. Mereka yang buat. Kesan-kesan itu yang mereka dapat ayah dan ibu ustaz. Bukan usaha mereka ketika mereka masih hidup, tapi kesan-kesan amalan mereka. Jadilah Abdullah Yasin. Bila Abdullah Yasin pula menyampaikan ajaran, automatically ustaz dapat, ibu bapa dapat, nenek moyang dapat. Itu maksudnya kesan-kesan. Lihat betapa pentingnya kita belajar tafsir. Itu yang membuat kita faham Quran, membuat kita tak jemu-jemu berdakwah. Berdakwah secara offline ke dulunya, berpuluh-puluh tahun, pergi ke surau, ke masjid, ke rumah-rumah. Online ke, ini usaha yang ustaz coba buat. Ada yang mendengar dan ikut. Itu maknanya yang ikut itu, bapa-bapa dan ibu-ibu serta pemirsa sekalian, itu adalah kesan-kesan apa yang ustaz ajar. Itu sebabnya baru-baru ini ustaz edarkan satu video dari Ustaz Basalama dan Ustaz Adi Hidayat. Carilah teman-teman yang baik, sebab mereka kelak dapat menolong kita dengan izin Allah di akhirat nanti. Dia akan cari mana kawan-kawannya yang baik dulu. Kalau dia masuk neraka, lalu diberitahu, ya Allah, aku punya kawan namanya si Fulan, si Fulan, si Fulan. Dia adalah kawan baikku. Akhirnya Allah izinkan kawan yang dikenalinya yang berada dalam syurga itu untuk menolongnya sehingga dia dikeluarkan oleh Allah dari neraka. Allahu Akbar. Cuma ada yang tanya, Pak Ustaz, macam mana kalau kita kenal tapi tak pernah jumpa? Hanya jumpa di online saja, di alam maya saja, seperti sekarang ini. Banyak ustaz tak pernah jumpa para jemaah. Apakah juga bermanfaat perkenalan kita melalui majlis ilmu? Ada pertanyaan seperti itu dari salah seorang jemaah dari Terengganu. Ustaz jawab, Puan,
Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sudah 15 abad meninggalkan kita. Baginda wafat, sekarang berada di alam barzakh. Kita tak pernah tengok baginda. Juga tak pernah tengok wajah baginda melalui alam maya. Mana ada Facebook zaman Nabi. Tapi kita ikut ajarannya. Kita patuhi ajarannya. Dia kelak di akhirat akan datang bantu kita. Itu namanya syafaat Nabi Muhammad. Syafaat yang sangat istimewa sehingga dipanggil dengan syafaatul uzma. Syafaat yang maha agung. Oleh sebab itu, bapa-bapa dan ibu-ibu serta para pemirsa tak sempat jumpa dengan Uday. Tak pernah bersua muka. Hanya bersua dalam alam maya. Sebenarnya tak ada masalah. Yang penting ikut ajaran atau kebenaran yang disampaikan. Itu yang mustahak. Allah akan atur di akhirat nanti. Untuk kita saling tolong-menolong. Bukan saja ustaz tolong para jemaah yang kenal ustaz juga akan bantu ustaz untuk masuk ke dalam syurga. Begitu pemahaman. Itu sebabnya kata Nabi, cari kawan yang baik-baik. Tolong jangan cari kawan yang tidak baik, yang hanya akan menyesatkan. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Itu makna. Sesungguhnya kamilah yang menghidupkan yang mati dan kami tulis pahala untuk mereka. Apa yang mereka buat dan kesan-kesan perbuatan mereka. Apa yang mereka buat, kita baca Quran. Kita ajar Quran. Kesan-kesannya pula, anak murid yang kita ajar itu amalkan apa yang kita ajar. Itu namanya kesan. Ada pula yang mengartikan kesan itu telapak kaki. Kita pergi ke masjid, dapat pahala. Ke surau, telapak kaki kita pergi ke masjid, semuanya dihitung oleh malaikat. Berapa jauh, berapa kali putaran roda motor atau kereta, semuanya akan dihitung. Itu kesan-kesan. Semua ustaz dah jelaskan di sini. Wa kulla syai'in ahsainahu fi imamin mubin. Dan kami kumpulkan dalam kitab segala sesuatu dalam kitab induk, iaitu Lauh Mahfuz. Demikianlah tafsir ringkas bahagian pertama dari surat Yasin.